يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Ва нах, Даьлах кхера, йоах вайга. ГӀалгӀай мехкага дена цхьа кхайкарал да бусалба нахага. Дерригача нахага да. ГӀалгӀа вале, нохчо вале, моллагӀа из вале, ну, тахан е мохк ба-кх дена тахан вайна. Вай дахаш бар. يا أيها الناس, йоах Дала, اتقوا ربكم, шоай АллахӀах кхера, إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Къематдийнахьа дуне агар чӀоагӀа хургда шоана. يوم ترونها, шоана бӀаргагуча хана, تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Накха хьокхача кхалсаго ший бер дутаргда шоана. Цунна бала хургбац. وتضع كل ذات حمل حملها، كل ذات حمل حملها, хӀара ден берах мел йолаш йолча кхалсага бер дӀадаргда шоана кхерена. وترى الناس سكارى, нах цу дийнахьа беха болаш санна гургба шоана. وما هم بسكارى, беха бац, ولكن عذاب الله شديد, Даьла Ӏазап чӀоагӀа да шоана. Даьла Ӏазап. يقبض الله تعالى الأرض, лаьтта ден Дала хьал иштта хьатӀакхайда хьаэций хӀама. Вай дукха хьоаха ма даьдий из. Е маьждиг ӀотӀакхайда иштта хьаийца хьабе делла, хьахьарчадаь ден цу хьабича ден. Масала, цхьан саго. Воккха саг хила везий из, кхераме саг хила везий из, доккха дегӀ хила дезий, боккха низ бий из. А Дала мел кхелла долаш дола деррига ден лаьтта, ويطوي السماوات بيمينه, ший низаца Дала лаьтта сигаленаш хьахьоарчадергда яхар фуд хой вайна, ва нах? Хьахьоарчаде иштта, хӀама бе йолаш санна. Иштта хьахьоарчадергда, ثم يقول, тӀаккха Дала аргда: أنا الملك, со ва паччахь, أين ملوك الأرض, лаьтта лийнна болаш бола паччахьий мичаб? Кхераме ди хургда-кх из. Цудухьа бӀеха хӀамаш ма де ма йоах вайга де. Дала хьарам даь долаш дола хӀамаш хьанал даьха болаш болча наха, зина хьанал даьккха болаш болча наха, наркотикаш йохкаш болча наха, наркотикашца вай къам бӀехдаь болаш болча наха, харцахьа бакъахьа заведенеш хьайийлла болаш болча наха, арахьа ден зина деш, харцахьа бакъахьа моттигашкаца лелаш болча наха, вайна чукхухьаш дола хӀама фуд хьажал де. Аз Ӏодешаргда шоана, справка я шоана ер. Укхунца, бакъдар аьлча, бала болаш саг вац шоана. ЦаӀ, ер шийна хьатӀаийца, ер деша лаьрхӀа. А со кхетт царех де, деза царна, наьха наӀалт деза царна. ХӀанз Ӏа хьехам бинге наӀалт ма оалий наха. Наьха наӀалт. Бакъдар аьлча, хьехам баьб аьнна, Ӏа бакъдар аьннад аьнна, хьона оалаш дола наӀалт кепиг мах бац, из наӀалт да, из аьнначоа юхадерзадаь. 1000%. Вай яхде, хьал эпидемиологическая ситуация по ВИЧ, ВИЧ яхар фуд хой шоана? Инфекции в Ингушетии. Укхо йоах де, ну, цхьадараш деша дац. Первый случай ВИЧ-инфекции. СПИД да хьона из, Ӏумар, фу хой хьона из? СПИД, харцахьа лелаш бола нах бий, царна дӀа-хьа телаш дола лазар да хьона из. Из ВИЧ яхар дена в Республике Ингушетия зарегистрирован в 99-м году. Дика ладувгӀалаш де. Вай мехка латташ дола хьал, цхьа саг йист ца хулаш дола. Достам къамаьл дувцаш де, ер фуннагӀа де, соца веза, ер хьанагӀа де, де деза яхаш. Укхунга хьажа везар саг ба са варгде. Дийша вар воацар, цхьа саг вац хьона ер хьоадеш. Первый случай в 99-м году хиннай шоана де. Через 13 лет, тахан, в 2012 году, вай ден, на 2.07.2000, на июль, на 2 июля 2012 год, вайцига дена в Республиканском центре по профилактике и борьбе со СПИДом официально зарегистрировано 915 случаев. Доккха хӀама дий из? А? 915 человек де официально вар укх вайна СПИД долаш. ТӀаккха хьажал де, уж 682 человека, 74% де мужчины, 215 человек де, 23,5% де женщины, 18 единиц, 2% де дети, а берий фу бехк ба? ХӀай? А Дала кхел ергья вайна, валлахӀи, ергья-кх вайна. А реальное число из дац шоана. Реальное число из официально регистраци ераш ба шоана дӀаязбаьраш. Реальное число 3000 негара до 3500 человек ва шоана. Тахан СПИД долаш ден, укх вай мехка ден баха бахаш лелаш ба. 99-й год бархӀ саг, 2000-й год 50, 2001 год 171, динамика яр-кх ден. А 2002 год 86, 2003 год 83, 2004 год 44, 42, 2005 год 48, 2006 год 65, 2007 год 77, 2008 год 63, тӀаккха цун тӀехьа доагӀа шу 68, тӀаккха 66, 2011 55. Лазараш чӀоагӀа дий вайна ден, дай дахьа телаш дола. Деррига фуд вай ден Даьлах ца кхерар. 80% ден ВИЧ-инфекци долаш бола позитивный бараш бий, позитивный. Из ВИЧ гучадаьнна болаш бола нах, СПИД гучадаьнна болаш бола нах, это молодые люди в возрасте от 20 до 40 лет. Кхы эшаш хӀама дар вайна. Иштта дий хӀара дийнахьа авари еш е, етташ е, этташ е, харцахьа бакъахьа дена, массанахьа боабеш ма латтий вай, хӀанз цӀагӀара доадеш латт вай дий. Лазараш. ТӀаккха из ВИЧ-инфекци распространяться хӀана ду йоах дий? Эггара чӀоагӀдар да дий. 85% случаев инфицирования осуществляется при внутривенном введении наркотиков. Наркотикаш етташ бола нах бий, цар харцахьа бакъахьа дий, мехий детташ, дӀа-хьа телаш латт йоах дий лазараш дий. ТӀаккха из в начале хиннар из да, а хӀанз тӀехьарча шерашка, с 2006, 2007 года, нах леладеш дола дий, харцахьа бакъахьа, шариӀатехь хила йиш йоацача связаш. Зина дий вай деш дола. Цунца цхьана передавать деш да. За 6 месяцев 2012 года зарегистрировано 33 случая. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀама да ер, да деций дий? Ма доккха хӀама да. ТӀаккха эггара дукхагӀа дена, тхьовра вай аьлар-кх, лазараш, уж лазараш хулараш, зӀамига дена кхалнахи, маӀанахи ба. Большая часть инфицированных по половому пути — это молодые девушки, которые выходят замуж за ВИЧ-инфицированных. Масала, дий, саг йоалаю, тахан дий, цхьа саг вац дий, шийна проверка еш дий. Саг йоалача. Да ма хьакх цунна, ма хьакх ма дий. МалагӀа эхь да из дий, ерригача дена, укх дунено тахан легализовать даь латташ хӀама да из дий. Австрали, ЮАР, дийша нах. Да орцагӀа баьнна дий, ва нах, фу йоах оаш дий. Ай дий, СПИД даржаш латт, бӀеха лазараш даржаш латт дий. Тхона саг йоалаеш волча саго справка хьаяь еза. А малагӀа эхь да из дий. А хьа бер ма да цо дий заражать дер дий. А хьа йоӀ ма йий из хӀалакхургьяр кхоана, а сона эхь хет дий. Ай, малагӀа эхь да, хьо бусалба саг вале, хьо тешаме саг вале, ай, хьай дегӀа сахат доаллаш дий, хьа йоалаяь дий, наьха кхалсаг йоае йиш ма яц Ӏа, иштта наьха кхалсаг яха йиш ма яц маьре. Наьха маӀа сага дий заразить де. Мегаргдолаш хӀама ма дац из дий. ХӀана, вайна хьалхара из дергдолаш саг вац шоана. ВаллахӀи, биллахӀи дий, аз Даьлах дув буъ шоана дий. Эггара хьалха сайгара дий, хӀана хьал, са инициативе, эггара хьалха дий, сайгара дий, из юкъе доаккхадар со ма вий. Цу Даьла возалора, цу Даьла воккхалора, аз Даьлах дув буъ шоана тахан. Кхин нийсвенна нагахьа санна са воӀ вале, сай воӀа саг ма йоалаергьяц аз, дӀа а ваха цун даьгахьа справкаш яр я хьона. Ер СПИД долаш вац хьона, ер заразный дена лазар долаш вац хьона. Аз Даьлах дув буъ дий, из цун дале, цун саг ца йоалае, дуне долча хана. Е наьха кхалнах дий, боабе йиш йий? А ирча хӀама ма да из дий, ирча хӀама дий. ХӀана де йиш яц, сенах эхь хет вайна дий? Зина де эхь хетац вайна дий. Лазараш дий, дӀа-хьа дувла. Ай, кхерам ма ба из дий, боккха, йоккха дена, ирча хӀама ма да вайна тӀалаттар дий, боккха бала ма ба из дий. Боккъал дий, ва нах дий, лорале. Боккъал ва нах дий, ма де зина. Боккъал ва нах дий, оаш болабеш бола кхалнах, наркоман ва са воӀ, хьажал дий, наркоман ва хьа воӀ, хьа воӀа хац дий, ший маха техача хана, бӀеха дий, ший маха дий, ший теха болаш бола. Уж лоралуш мичаб, цо дий шийна, из лазар дий, цхьаннегара дий, заразиться даь дий хац дий, хьа воӀа. ТӀаккха са воӀ тоалургва, наркотик ютаргья цо. ДикагӀа хургва из, аьле дий, саг хьайоалаю оаш дий. Вай йоалаю саг хьа. Из тоалургвац. Тоаве йоалае дий. Ай дий, наьха кхалсаг хӀана йоаеш я цо дий. ТӀаккха цо из кхалсага дӀалу из лазар. Цул тӀехьагӀа дий берашта дӀалу, 18 бер. СПИД да яхилга дий доккха хӀама деций дий. Бусалба наха юкъе цаӀ хила йиш йоацаш. Случайно дий хила йиш я хӀама, лор тувлавала йиш я, харцахьа дена, е переливание еча хана хила йиш я, е цӀетоае вахача хила йиш я, е кхычахьа хила йиш я. Ай, 915 случаев дий, зарегистрированный СПИД дий, официально нах ба яхилга доккха хӀама дац дий. 3500 саг дий неофициально лелаш я укх дунен тӀа. Вай укх гӀалгӀай мехка. ЧӀоагӀа доккха хӀама да вай леладер дий, чӀоагӀа хьашт доацар да вай леладер. Вай дий лорадала деза, вай вай бераш лораде деза, вай вай дий тӀехье лорае еза, вай тӀехье хӀалакхулаш латт, вай тӀехье ийрча йоалаш латт, наркотикашца нах хьакхашта баьннаб, е хӀамаш дий, бӀеха хӀамаш да шоана. Боккъал аз дехар да шуга дий, шоаш кхеллача АллахӀа духьа эхь ма хета, шоаш кхеллача АллахӀа духьа, Даьлах шоаш тешаш дале, вайна хьалхара из юкъе даккха саг вац, вай воаш из ца дича, наха хӀана деш да из дий, вайна хьалхара дий. Шоаш кхеллача АллахӀа духьа дий, Даьлах шоаш тешаш дале, шоаш дӀайохийта йола кхалсаг мала я хьажа, оаш хьайоалаеш, оаш саг хьайоалаеш ва дий, шоай маӀа саг мала ва хьажа дий. Хьабийхе хьай воӀ дий, вале, а ну-ка дий, вале дий, проверить ца де. Нагахьа санна цхьа случай, нагахьа санна вайна юкъе хуле, проверка яь дӀа а ваха, Харцахьа справка хьаш хьавоагӀе нагахьа санна саг де. Цу справкаца цхьана суде дӀачувала мегаргва хьона. Ший даь цӀи эцаш де. Цхьа случай нагахьа санна хуле, тӀаккха де. Вай бокъо хьаеха долаш ма дац вайна де. Ӏаьдал фуд ма хац вайна, закон фуд ма хац вайна, конституци фу я ма хац вайна, вай бокъо малагӀа я ма хац вайна, право малагӀа я ма хац вайна де, цхьаккха хӀама ма хац вайна, цхьа хӀама де лаьрхӀа ма дац вай, эхь хеташ ма да вайна де. Эхь хӀана хет вайна де, къам хӀалакхулаш ма латт де. Къам хӀалак ма де. Нагахьа санна цхьа случай гучаяьле де, харцахьа справка лургьяц шоана, Даьлах кхераш волча лоро лургьяц шоана харцахьа справка. ДӀа а вахе де, справка хьаэца. Вац со, лазар долаш вац. Достойно де, саг ва со аьле ала де. Эхь дац хьона. Хьайна дика да хьона. Хьона хьадаь долаш дола бер де. Нагахьа санна лазар дӀадоале, тӀаккха де дуне мел доалача хана бала хургба хьона. Даьлах кхера. Ва нах, Даьлах кхера. Вайна тӀадоагӀар де доккха хӀама да. Къематдийнахьа де Далла духьал эттача фу ала доахк вайна? Веза хинна волча АллахӀо лорадолда вай. Веза хинна волча АллахӀо ер лазараш вайна юкъе дӀахо де дӀагаьна дергдоацаш, тахан нагахьа санна вай юхакхете, тахан вай уйла йой, тахан вай дена де дезаш дола хӀама хьадой, кхычахьа наха массанахьа кхыболча мехкашта даьд шоана де. Справка хьаяь оал шоана. Саг йоалаеш вола зӀамсаг е, маьре йода йоӀ е. Справку давай. Аз дӀалу хьона, хӀа. Хьона эхь хете нагахьа санна из дӀаала цунга. ДӀа а ваха саг хьа, ер я хьона, са справка ер я хьона. Со могаш ва хьона. Хьай кхалсаг могаш хилар справка хьаяь сона. Кхоана нагахьа санна цунгара лазар хьадоале, лораш дена, подтвердить дергда хьона, е лазар хьангара хьанна хьадаьннад. Хьадоале нагахьа санна справка хьаеннар бехке хургва хьона, хьо а бехке хургва хьона, харцахьа дена, лазар долаш йола йоӀ яйта, е лазар долаш волча зӀамсага дена саг йоалаяь, хьай дезалхо лазар долаш волга ховш а де. Ирча дергда хьона гӀулакх. Вай нагахьа санна дӀа соцадой, тахан соцаргда хьона. Бараш бола болаш, дӀахо юхе бисараш кхы а дена вай бехк-бергбоацаш. Веза хинна волча АллахӀо лорадолда вай. Веза хинна волча АллахӀо дин тӀадерзадолда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.